Engiadina. Nus dschains damaun pel Minisguard sün pista. Eu m'allegr mega. Quai dvainta super. Fin damaun. Tschüss! I sün pista tuna gie sesez super, ni? Aber zatgei sto saver. Igl ei buc l'emprema ga che mon sin pista cun Gianmarco pel Minisguard. La davosa ga che nus vein fatg quei, es ei stau, co dess dir, ualti malemperneivel. Wow! Wow, che il tec ferm per mei! Nebla, ferdaglia e nevadas. Bah, tegna il polisch per mei che vegni quella ga in techelin meglier. Ah. In tec meglier savessi schon esser. Ah, si meins buca sco la davosa ga. Also jeu fuss per star ca ancura gigera, jeu giu con te spichass il sulegl. Ah. Oh. Ah, naturalmein. Sche lu, beinvegni til Minisguard oz cau della Diavolezza. L'emissiun va oz sur dil pli grond glatscher dil Grischun, il glatscher da Morteratsch. E ter quel mein nus oz lu gleiti siadò, mo emprem less jeu bugen aunc mussar tgei ti. Na cun! Quei indrez cheu duei salvar il glatscher da Morteratsch. Puh! Mo co dess quei insumma ir? E daco salvar? Tut quei declari jeu a ti pli tard. Uss mein nus emprem inaga siadò. E tgi sa, forsa vegn il sulegl gia schizun o. La cabina. Ah, wow! Quei es el, il glatscher da Morteratsch. E siccau ei il glatscher pers. Tgei bellezia! Bien, oz sche la neiv ei forsa in tec pli grev da veser el. Aschia ch'jeu vesel ora da stad. Schon aunc impressiunont, ni buc? Mo era sche quei glatscher para uss aschi gronds e ruasseivels ei cheu bia en moviment, sch'ins mira mo in tec tec pli exact. Be cun ün cuort sguard capita ünguotta sül glatscher. Ma scha's contempless il glatscher l'inter di, lura as vzess cu cha'l glatscher schlischa plain plamet aval. Uschè po per exaimpel il glatscher da Morteratsch schlischer fin 14 centimeters al di, u oter dit fin 50 meters per an. Per incleger perche cha'l glatscher schlischa insomma, as sto prüm savair cu ch'ün glatscher es fabricho sü. Süsom o illa muntagna naiva que d'inviern, ma eir minchatant da sted. As podess dir cha quella naiv là es il pevel chi nutrischa il glatscher. La naiv croda giò sül glatscher e cun quei cha naiva adüna darcheu, schmacha il pais la naiv adüna daplü. Fin cha do prüm la uschenumneda naiv eterna, il Firnschnee. E plü tard do quel landerora glatsch, chi fa part dal glatscher. Tuot quist glatsch es uschè pesant cha l'inter glatscher schlischa plain plemet aval. Perquei garda il glatscher neir ora adüna istess. E po der sfessas, mantuns u lura eir cuvels u grottas. Il glatscher es uschè dit üna massa in movimaint. Er scha quei capita per nos ögl uschè plem, cha nus nu badains quel gnanca sül prüm sguard. Ciao Adela! An tschun meters! Chau es la nossa grotta. Quei ch'ins vesa dad in glatscher ei mo ina pintga part. Sut la neiv sezuppa in mund da glatsch fascinont sco quel cheu. El davos temps vau adina puspei viu sin Instagram fotos da quella grotta da glatsch cheu, quella fa ins perfin en, aber ei da schar adatg. El meglier va ins viaden en cheu mo cun persunas che san sin tgei che da mirar. Sco per exempel culs guids da muntogna ch'han anflau quella grotta cheu. Igl alpinist Niculin Bezzel e siu collega Gian Luc che scuviera schon dapi 15 onns adina puspei novas taunas da glatsch. Ed en quella tauna da glatsch ch'els han scuvretg avon in temps, astgein nus oz entrar cun els. Sin da quellas guidas muossan els adina puspei a pintgas gruppas da glieud quei mund impressionont sur dal glatscher da Morteratsch. La fascinaziun es l'incuntschaint, la el cha quai es in passagi, cha quai es düra normalmaing be ün an chi's po ir aint in quistas foras e neir na tuot an, cha quai es be cuort temp chi'd es insomma pussibel. E sco ins vesa sin medias socialas sco Instagram vulan biars scuvierer da quellas taunas da glatsch en quei cuort temps ch'ins sa far quei. Per lur gruppas surprendan els guids da muntogna la responsabladad. Mo tgi che va en cau senza guids fa quei sin atgna risca. Els guids da muntogna recumondan buc da semplamein ir viaden en ina grotta senza examinar las cundiziuns da quella. I dà sgür bgers puncts chi'd es da resguarder scu cha que's mova da d'inua chi vegn il glatsch, in che direcziun cha que's vo, scu es il stedi da da tuot la massa, que es sgür quai chi'd es il pü pü important cur chi's vo in tschercha dad uschè foras. La tauna da glatsch reagescha ferm sillas lunas dall'aura. Il glatsch ei en moviment, cheu e leu datti scaglias ni sfessas. A quellas surveglia Gian Luc precisamein. El mesira ellas e documentescha aschia il moviment dal glatsch. Man muss sich einfach immer bewusst sein, dass so eine Grotte von Tag zu Tag sich ändert und allenfalls, was heute stabil und sicher ist, ist in einem Tag, in drei Tagen, in einer Woche einfach nicht mehr stabil. Eschi cazia da semplamein entrar en quei mund magic, els ei da far quei bein ponderau ed il meglier cun guids. Mai mai de giu. E fuschi cool. Ah, savais tge che quel il trest vi da quei glacier. Chi vegna dal di ch'ins sa gnanc pli ir cun skis sper el. Tenor differentas prognosas dess quei entir glacier schon esser naven en 80 onns. Ed sch'ins mira oz el passau, sche ves'ins che il glatscher ei schon oz bia pli pigns che quei ch'el era avon in pèr onns. Els onns 1850 mava quei glatscher aunc tochen dalla staziun da Morteratsch. A naven da lu ei il glatscher luaus pli e pli fetg. Els davos varga tschien onns eis el ius anavos per 2,5 kilometers. Ed uss eis ei gia unviern, aber la stad liua quei glatscher extrem fetg. Duront dis da calira piarda el mintga di ina milliun tonnas glatsch. Quei ein 77 bogneras aua per secunda. Perquei ch'i vegn adina pli cauld, vegn il glatscher da Morteratsch adina pli pigns. Ed el savess svanir dil tut aunc quei tschentaner. Ed aschia vai oz buc mo cun el. Els davos tschunconta onns ein siat glatschers en Svizra luai naven. Quei ei in tierz da tut ils glatschers. Quei fa schon in tec mal venter, ni buc? Cunzun sch'ins patratga che els glatschers ein reservuars per ina gronda part da noss'aua. Hm. E sche quels leuan stuein nus el futur far empau patratgs co ei entuorn pli spargnus cull'aua. Perquei datti oz persunas che vulan salvar els glatschers. Ed oz vegnins tier quei indrez che ha giu mussau a ti l'entschatta da nossa emissiun. Sas on? Quel savess forsa propi gidar. Quist es la visiun, ün sistem per innaiver il vadret da Morteratsch. L'indriz as pendiss a traviers sur üna part dal vadret. Naiv es nempe il meglder per proteger ün glatscher. Suot la naiv es il glatsch protet e nun algua. Que es almain l'idea. In fuorma d'ün pitschen indriz tar la diavolezza as vuless uossa tester sche l'indriz funcziuna insomma. E propcha, sainza forza electrica, be cul squitsch da l'ova po gnir prodot naiv. Sül vadret da Morteratsch gniss quell'ova our d'ün lajet. Quel as vess tres l'alguer dal glatscher da furmer aint ils prossems ans. Cun quei cha l'ova cula ingiò dess que ün squitsch chi bastess per prodüer naiv. Ma güda quei propcha qualchosa? Chi peja ils cuosts da tschient milliuns francs e as po insomma fabricher uschè qualchosa immez quista bella natüra? Quei nun es pel mumaint tuot naincha cler. Ma almain as fo già nota las ponderaziuns ens chi'd es lura memma tard. So, jeu sun uss cheu a Morteratsch. Nies viadi sul glatscher dil Morteratsch ei alla fin. Jeu sperel che ti hagies gudiu quel schi fetg sco jeu e senza sulegl. Oz vi giu ina biala sera, tochen gleiti, fai flot. Tschüss, tschüss!